songon sonang, Ibana do ihuthononku, portibi on tundalhononku, dung Jesus i hubaen Tuhanku, mual nang songon sonang. Na sonang au burju Amangku, basaku au sai tuk bohalmu, sai disarihon, tongtong dilehon, na tau hangoluan i tung na sonang do au. Na sonang au, na sonang au, tung na martuhan Jesus i, tu Jesus i, haholonganku, jalahanki, harajaonna, sonang di ampuan. Na parjolo, goar ni Minggunta sadari on, i ma Minggu Paska, buha-buha ijuk, subu pesta parningotan parheheon ni Tuhan Jesus. Tingting parjolo, naeng manjalo pamasumasuon parbogason ma Saut Suriando Simangunsong, anak ni amanta Doktorandus Frans Manajang Simangunsong Ata, tubu ni inanta Marisi 1, RT 002, Jakarta Selatan. Dohot oroanna, Dian Sativa boru Pasaribu, anak ni amanta Ahmad Farid, tubu ni inanta Sarah Martina Mabukar. Sada, calon sintua Edward M Tambunan, inang i Epe boru Purba, sian Banjar Pondok Cabe Legoso. Paduahon, calon sintua Singkat Panggil Pasaribu SE, inang i SMR boru Simanjuntak SE, sian Banjar Rempoa Ciputat. Patoluhon, calon sintua Jamason Hadomuan Sinaga Ata MAP, inang i DR boru Marpaung ST, sian Banjar Kampung Duku Kosta. Nomor opat, calon sintua Bayu Silitonga, inang i R boru Hutahaean, sian Banjar Ciputat sekitarnya. Na palimahon, calon sintua Nonya Kembalima Purba, boru Manalu, sian Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus. Nomor onom, calon sintua Octavianus Ringan Mangasi Sihombing MBH, inang i UEI boru Manea, sian Banjar Bintaro Kodam Depok. Dengarlah lonceng berbunyi, kabarkan bangkitnya. Bersoraklah. Indonesia, sonari Eropa Timur, adong do salah istimewa Paskah. Ndang songon hita. Molo Paskah, Paskah baen. Alai molo masuk molo donganta, molo selama Paskah, diintroduksi ma, nunga hea Jesus sian na mate. Karena selama Paskah, Bapak-bapak, harusna nunga hea Jesus sian na mate, beda. Molo non selama Paskah bagi hita, harusna nunga hea Jesus sian na mate. Kristus telah bangkit dari kematian. Ima annon dohononta di parjumpangan donganta di ari Pesta Paskah sadari on. Hal sipata di Pesta Paskah sadari on, di Mula ni Apostel bindu 10, ayat 39, ayat 43, sama dengan cinta. Hami do mangkatindangkon saluhut pambahenan i di tonga-tonga ni Jahudi dohot di Jerusalem, di huta nasida ibana, gantung do tu Jawa. Anu batu kobar. Papongon jam-jam ina kan. Alai adong ma sian na mate. Jadi, didok ibana ma, semua kumpul-kumpul yang bersih, yang tergabung dalam tanah akan bisa nanti ditarik oleh Tuhan. Sude Tuhanta, Jakarta, dan kota besar lainnya menghadapi masalah mahalnya tanah pekuburan. Apa tanah pekuburan? Jadi kita akan jual, bukan orang yang bersedia. Mandohoti parpadanan na badia. C. Na so hasurahan pangalahona. D. Na umotikna marumur 25 taon. E. Hipas roha dohot pamatangna. F. Mamolus parsikolaan na umotikna sekolah lanjutan tingkat pertama. G. Na pinillit ni ruas sian tonga-tonga nasida jala ditotophon rapot parhalado partohonan. Ulaon ni sintua. A. Songon na tarsurat di agenda manjangkon sintua. Na sahuria on, diida hamu do nuaeng donganta jongjong dison, naeng tapillit gabe sintua nasida, dohot mangaramoti parange nasida. Molo diboto nasida na hurang ture parange i manang ise, ingkon pinjangon nasida i, manang paboaon nasida tu pandita asa dipature. Dua. Mandasdas donganta tu parmingguon, dohot manangkasi aha alana umbaen na so ro. Tolu. Mandasdas anak boru sikola asa ondot ro. Opat. Mamikir angka na marsahit, ma. Na olo do ahu, sai didongani asi ni roha ni Debata ma ahu, patupahon saluhutna i. Hami rap dohot hami. Sai diparrohahon Tuhan Debata, Ama i Tuhan Jesus Kristus ma hamu mangkaholongi na pinasahat tu hamu sadari on, asa marsangap Debata marhitehite ulamuna. Amen. Antong masijalangan ma hita paboa hot ni padanmuna dohot di haradeonmuna mangula ulaon ni Tuhan i rap dohot hami. Sai diparrohahon Tuhan Debata, Ama i Tuhanta Jesus Kristus marhite Tondi Porbadia ma hamu mangkaholongi ulaon na pinasahat tu hamu sadari on, asa marsangap Debata di tongatonga ni huria i marhite ulamuna. Amen. Masijalangan ma hita paboa hot ni padanmuna dohot di haradeonmuna mangula ulaon ni Tuhan i rap dohot hami. Sai diparrohahon Tuhan Debata, Ama i Tuhan Jesus Kristus marhite Tondi Porbadia ma hamu mangkaholongi ulaon na pinasahat tu hamu sadari on, asa marsangap Debata di tongatonga ni huria i marhite ulamuna. Amen. Antong masijalangan ma hita paboa hot ni padanmuna dohot di haradeonmuna mangula ulaon ni Tuhan i rap dohot hami. Sai diparrohahon Tuhan Debata, Ama ni Tuhan Jesus Kristus marhite Tondi Porbadia ma hamu mangkaholongi ulaon na pinasahat tu hamu sadari on, asa marsangap Debata di tongatonga ni huria i marhite ulamuna. Amen. Antong masijalangan ma hita paboa hot ni padanmuna dohot di haradeonmuna mangula ulaon ni Tuhan i rap dohot hami. Sai diparrohahon Tuhan Debata, Ama ni Tuhan Jesus Kristus marhite Tondi Porbadia ma hamu mangkaholongi ulaon na pinasahat tu hamu sadari on, asa marsangap Debata di tongatonga ni huria i marhite ulamuna. Amen. Antong masijalangan ma hita paboa hot ni padanmuna dohot di haradeonmuna mangula ulaon ni Tuhan i rap dohot hami. Sai diparrohahon Tuhan Debata, Ama ni Tuhan Jesus Kristus marhite Tondi Porbadia ma hamu mangkaholongi ulaon na pinasahat tu hamu sadari on, asa marsangap Debata di tongatonga ni huria i marhite ulamuna. Amen. Sude ma hita tumangihon nasida, asa manjadi ulaon nasida i huhut mangkorhon hasangapon ni Tuhanta. Martangiang ma hita. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagas Jesus Kristus. Syalom. Horas ma di hita. Na pinarsangapan, Amang Pandita Resort, Pandita M. Simanjuntak, dohot Amang Pandita Evander Lumban Tobing. Na pinarsangapan, sude. Horas ma di hita, hamu angka amang inang. Suang songon i nang di hamu angka ianakhon nami na poso bolon. Selamat Paskah ma di hita saluhutna. Jumolo mauliate ma tapasahat tu Tuhanta, di siala di bagasan sadari on dipatupa hurianta, i ma pamasumasuon hasintuaon tu pomparan sintuanta, calon sintuanta. I ma naung digoari nangkin, pola digoari. Jadi, di hamuna amang inang, molo hubaen hami do di bagasan 2 taon kurang lobi marsiajar nasida, manjadi burju do angka. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna amang inang. Horas. Huria ni Tuhanta di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Amang inang, Amang Pandita Resort, M. Simanjuntak, dohot Amang Pendeta Evander Lumban Tobing, amang inang parhalado saluhutna, tarlumobi ma tutu di hita saluhutna, amang inang na huhormati hami, ruas ni gereja on saluhutna, suang songon i nang ruas ni gereja na di luar hurianta on na mandohoti parmingguonta di bagasan sadari on. Hupasahat hami ma tabe nami tu tongatonganta saluhutna. Songon i nang di taristimewa di parheheon ni ina ala pasti di parheheon ni ina, inang na burju di hami di Tabagu gabe sintua di gerejanta on. Mauliate ma inang di sude tangiangmuna i. Amen. Jumolo ma tutu tadok mauliate di bagasan goar ni Tuhanta pardenggan basa i, siala asi dohot holong ni rohana, boi hami na onom calon sintua naung ditabaon di bagasan parmingguonta sadari on gabe sintua di hurianta on. Sai tongtong ma tutu boan hamu hami amang inang di bagasan tangiangmuna, asa boi hudalanhon hami manang huulahon hami aha ba songon petunjuk dohot arahan ni Amang Pandita Resort dohot Amang Sitobing selama learning hami kurang lebih 2 tahun, terutama di garis besar ni HKBP, aturan peraturan ni HKBP sebagai dasar nami untuk manjalanhon hasintuaon na hujalo hami, ba i do sada resiko. Songon i pe amang inang, gomos hami tongtong mangido tangiang tu tongatonganta, tongatongamuna di huria, di hurianta on. Asa unang lupa mamboan hami tongtong di tangiangmuna, asa boi songon naung dipasahat ni Amang Pandita tu hami, sahat ma muda taonan ni ninna ma tu hami, i ma tutu inang, i do parjolo sidohonon nami. Sai sahat ma ulaon nami, jala boi ulaon nami di kehidupan nami setiap hari. Ulala ndang pola ganjang be angka hata sipasahaton nami di bagasan tingki on. Sai Tuhanta ma na mamasumasu, songon na nidok ni amang dokter tutu, baen amang i pasa, hami raja naposo na so tuan lata, hami halak naposo na so boto hata dope. Sai Amanta Debata ma na martua, sai sude ma hita diparorot. Mauliate. memang pendeta sama BDMT, kita kasihan. Sude parhalado, bagi sude keluarga, sian hami, na sadari on ditambahi jadi sintua di hurianta di Kebenaran Lama on. Jadi, puji Tuhan, las rohanami, di na boi hami sadari on tutu ditambahi di hurianta di Kebenaran Lama on, dung marsiajar sian amang pandeta. Jadi di bagasan las ni rohanami, ba, rap ma hita marlas ni roha, di sipanganon dohot siinumon na rade di jolonta. Jadi, andorang so i, ba, buka ma dohot tangiang mangan. Tangiang mangan, binoto ni amang sintua Abdullah. Sebelum kita bersantap siang, mari kita tundukkan kepala kita bersatu di dalam doa. Terpujilah Engkau Tuhan Bapa di dalam nama Anak-Mu Tuhan kami Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan karena Engkau telah menyediakan waktu bagi kami dapat berkumpul di siang hari ini dalam sukacita. Tuhan, sebentar yang lalu kami telah menjalankan ibadah kami pada siang hari ini. Begitu juga tadi pagi kami juga menjalankan ibadah dan sekaligus juga kami ada acara. Di Sinaga, manang Ompu Marot, manang mewakili sude songon tamu undangan ni dongan sintua na baru tabalhon. Mangihut ma annon mandok hata sian ruas ni hurianta sekaligus ma na dua-dua ni huria pinasama. Mendapat rezeki besar, kita pantas mengatakan haleluya. Puji Tuhan. Au, dari keluarga ini semua mengucapkan banyak terima kasih. Puji Tuhan atas kehadiran kita semua, atas doa kita semua. Semoga kiranya kita datang hari ini mendoakan agar mereka sukses di dalam melaksanakan pekerjaan sintua yang akan datang. Harapan kami yang datang ini supaya yang dilantik tadi itu, karena saya dulu, saya berjanji sama Tuhan, apapun yang dikatakan, apapun yang harus dikerjakan, tidak pernah saya berhalangan. Jadi, saya kebetulan tahun 85 dikasih cincin ring di jantung. Saya dikatakan operasi ke New Zealand, saya nggak punya duit, saya pegawai sederhana. Lalu saya berjanji, kalian jangan karena saya sakit jantung bikin alasan saya nggak tugas. Tapi apapun yang tugas yang harus dipegang oleh sintua, kalian katakan sama saya, dan saya akan kerjakan. Pertama, kebetulan ada anak saya, putra saya, satu-satunya putra di antara lima keluarga adik yang Mama di mana? Kebetulan menjadi mau didorong oleh mamanya. Mamanya yang dorong, bukan saya. Saya tahu persis. Oh, saya mempunyai satu sejarah yang sangat unik. Sebab mama saya pendeta tahun 20-an, macam kan itu kita bilang, ya kami pilih. Story. Dan saya disekolahkan di Seminaris Bolon. Satu angkatan dengan PBT Simanjuntak dengan Kiai Gaul. Dan ratusan pendeta yang lain. Kawan sekelas kami itu waktu masuk di Seminaris Bolon tahun 49. Dan tujuan bapak saya adalah supaya saya masuk menjadi dan pagi itu ai sintua. Dan jabatan ini adalah jabatan yang tertua di jemaat. Jabatan sintua adalah tertua di jemaat yang pertama. Kalau disebut pastor, apalagi pendeta, itu datang ratusan tahun kemudian. Begitu. Mangkobasi ulaon di tonga-tonga ni huria. Ringkas ma marsial panate. Kata-kata kodi dope na masa di tonga-tonga ni huria ate. Nang pala kecak nono nok ate. Jadi burju-burju ma hamu sahat di tonga-tonga ni ate. Ima na holongku tu amanta dison dohot inanta, margogo mangulahon holong perasaan sahat mauliate ma. Ya. Songon i ma, Serebar. I do amang, mauliate ma amang. Adong tutu penabalan ni sintua di hurianta. Songon i muse di parhehehon ni angka ina. Ulala bersejarah ma on di sintua na onom. Ala sadari on ma ari bersejarah di sintua na ditabalhon. Molo huhilala do sintua, mansai godang. Amang na dison, amang sijabat nuaeng. Sampe sataon lobi amang i ro mandulo-dulo ahu, sampe sambil sport do amang i marcelana pendek mandok ho do pasaribusan Banjar Town. Alai sai hudok do, ndang boi dope tarpingkiran ahu amang. Hulala donganku pe hami na onom rata-rata songon i do. Ala songon i amang Prof nangkiningan, angka parkarejo do sude. Angka na marhais martuduk. Jadi songon i ma amang, i ma tutu ganjang pe pendek na hudokhon hami, tetap ma bimbinganmuna na utama tu hami, sintua na baru on, tu dongan nami pe, calon sintua lima halak nai, semoga ma di proses pematangan semakin mulus dan lancar, tidak begitu lama lagi akan menerima penabalan seperti kami. Songon hata ni natuatua ma tutu mangakhiri hata nami. Umpasa tutu ninna duhur, tio ninna lote, hata na uli, hata na denggan na dipasahatmuna i tu hami, amang, inang, sude na huhormati hami dison, ba sai unang ma muba dohot jala unang ma mose, jala huampu hami ma songon i natuatua martonga-tonga ni jabu dohot alaman. Songon i ma hulala hata na laho sipasahaton nami, hupasahat hami ma tu protokoler nami. Amang sintua Sianipar. Jadi di hita saluhutna amang inang, asa tapaujung ulaonta di bagasan tingki on. Jolo marende ma hita sahat, dung i tatutup di bagasan tangiang. Mauliate ma ale Tuhan Debatanami, di asi dohot holong ni roham.